Sardegna! Eccoci arrivati all'Eden! Siamo in paradiso! Yuppidi! Com'è andata? Costedda benissimo, sa budidorgia benissimo, sa budidorgedda lo stesso e costeddedda su propriu. Alla grande! Alla grande! Una meraviglia dopo l'altra, alla prossima! Ciao!